bagenzi nko muri kumarayibona nakubwiye kari Indoto Festival ni press conference ariko bari baje kutuyagira bimwe muri ko birategurwa ariko kandi hari hashoboye gushika baririmbye nkuko nabikubwiye mu kanya ari kumwe na Lavash ariko bamwe mu basore ubona yuko bakaka bamwe mu basore beza cyane bo mu gisagara cya Bujumbura ni Best Live Music bari bahishikiye reka maze ndabaramutse bro. Yeah, salama bro. Umeze neza? Poa kabisa. Bana niko na mkali hapa mwenye birthday yake. Happy birthday bro. Thanks a lot. Amakuru. Nameza cyane. Umeze neza? Ego turashima. Niko na mkali wa jina la dakika 0 hauwezi kumaliza ni Dindo. Niambie bro jina lako kwanza kidogo. Yo, it's your boy Dandy Dondada, bades na diswaka kile na diraga de bonga na bafala so mia change color call me mara kaina di game am di cancer ke rasta master mia juki wala di girl dem WhatsApp. Kufikia na kuchange color? Yeah. Leo kwa vipi kesho kwa vipi? Yeah, change color ni kama vile unaongelea the style ya life bro. Yeah, sometimes una change unabadilika, ulikuwa mpole unakuwa mtundu. Umezeneza riko? Ego mezeneza boss. Mwari mwaje uretse yuko ari label musanzwe muhurikiyemwo Empire Avenue ariko hari gikorwa kiriko kirategurwa. Mwebwe nka Best Life Music muriko murategura hari n'ibikorwa bimeze neza kuri Boom Play muriko murafata ibibanza byiza cyane na cyane kari imbuga abantu abarundi batari bamenyereye. Mwe muraheza mukavyakira gute? Tunafurahi sana kuona tulihamasisha watu na Warundi wakasupport EP wakaingia kwenye Boom Player wakastream, sio Boom Player tu hata Spotify tunatoka sometime wa kwanza. Ya tunawashukuru sana kabisa. Ya ndi kumwe na hano umusore akunda kuririmba Kirundi kimeze neza bro. Ibintu nkabijya mwe muravyakira gute? Ibya gufata ibibanza bimeze neza kuri platforms zimeze nka zijya Spotify, Boom Player n'izindi nyinshi nka za Amazon. Yeah, ni ikintu cyiza ku muziki ndundi, ni ikintu cyiza ku baririmbyi bo Burundi kubera bijya tubimenyereye ku bandi baririmbyi bo hanze, ariko uravye rero intambwe twateye twebwe bisigura yuko n'abandi bari nyuma yacu nabo bazotera intambwe nziza gusumba iyo twateye. Rero ni ikintu cyiza muri rusangi mu muziki ndundi. Yap. Uno munsi hagiye kuba Indoto Festival. Kidogo kwanza muonje maraia ama mashabiki wa muziki wenu mnapangilia vipi kutuonesha tamasha tofauti na tamasha tulikuwa tukiwaona Best Life Music? Yo, kawaida tunajipangilia fresh hivi, tuna mitakato ya kufanya tuwe na dance sote, yani tukikuwa mbele ya watu wanatuona tuna perform ngoma zetu na kwa dance. Hiyo kitu tunakitumikia sana ajili hiyo siku watu wakione, ndio kitu kikubwa tunatumikia. Performance ya dance itakuwepo na kidogo tunapiga mazoezi ya sauti ajili watu wanalilia live music, inabidi kuimbisha watu watapay imani bro na inabidi wafurahi. Yeah. Yeye kama Best Life Music tutaona muziki wa live music. Yeah, kuna music tutafanya live, kuna music za watu wanapenda kuzisikia live, tutazifanya live. Hicho kitu tunakitumikia eko, ndio maana mazoezi ipo sana ajili tuwafurahishe watu ya siku. Yeah. Kazi kwa Best Life Music ni nyingi. Leo au kesho mnatarajia kuachia muziki. Vipi mashabiki mnaomba nini mnyie kama Best Life Music? Mashabiki tunaomba wazidi wasupport kama gisi wanaifanyaga kila siku, lakini hivyo wazidishe sana sababu leo usiku tunatoa 10 million iko kwenye EP yetu ya wasapoti sana. Yeah. Tutaona ni audio ama tutaona ni video? Kwa sababu tuliona ngoma kali watu walipenda ya Kirundi kizuri zaidi, ngoma kama Ntusige, lakini tuliona audio wakati tulisikia kwamba mtakuwa mtatupatia audio kesho video. Je, vipi 10 million? Iko video ama audio? Tukusema kama tutatoa leo audio kesho video, lakini ya tuko tunakifanyia kazi ya itakuwa fresh na 10 million itatoka kwanza audio. Yeah, watafanya kwanza audio afu video inakuja. Niko na mkali wa birthday itariki 12 avize birthday. Wibuke yuko ariho umusore yavuka. Misi yose muri December uzozuribuka yuko hari umusore yavutse ni G Kiboko. G Kiboko ono munsi abakunzi umuziki wanyu mubahamagarira iki na cyane ko giteramo mugiye kudukubitira itariki 1 z'ukwezi kwa mbere umwaka utaha. So ico nobabwira bwa mbere nuko kwanza le premier bose bazoze kubera Best Life turafise ibintu tuzokora
batamenyereye kubona mu biteramo bindi ngaha mu gihugu cyacu. Ari ibintu tuko turategura ku bwabo, rero ujya muntu azoba yatanze yajya amahera kugira aze kuraba igiteramo nazosubira inyuma yidoze. Icyo ndabemereye ni kubaha umuziki mwiza, performance nziza isukuye, kandi tuzoryoherwana nabo bazoryoherwa, nta ntumwe azosubira inyuma yidoga. Ikindi nacyo no himiriza abakunzi bacu nuko boguma badusapotinga, kubera tugiye gusohora igikorwa gishasha yitwa Turn Me On, ko bacakira neza, kubera hariya mu ma Spotify, Deezer n'ahandi hose bacakiriye neza, mwagiye murabibona. Nabo twobasaba yuko bucakira neza, kubera nimba twahisemo gushiraho EP yacu yose muri YouTube, ni kubera bajya batafise ububasha bwo gushika hariya nabone kugira indirimbo zacu zibashikire. Rero niyo mpamvu dusaba support yabo, dusaba ko byakira neza, bo indirimbo zibaryohere bose aho baherereye hose, abakunzi bacu n'abakunzi b'umuziki ndundi muri rusange. Akantu gatoyi kama question ya uzushi hivi, umukwanja wifashe gute mu muziki ko mwe mutagase cyane muri kino gihe, muri bake mu waririmbyi batagase neza? Wifashe cyane platforms nkazige yuko kura ko muziki ku mahera kandi ya $. Ego urumva iyo usohoye igikorwa ejo ugasohora ikindi bisigura yuko activities zimeze neza. Mugabo iyo usohoye igikorwa kimwe hama bikanka yuko usohora ikindi gikurikira, bica bisigura yuko côté financier ni biba bimeze neza. Rero buryo bukiya dufise nubwo dukoresha kandi mu muziki kugira tubandanye dusohora ibindi bikorwa biza. Nitwidoga vraiment naho urabibona. Nibidoga vraiment wayibonye, nabikubwiye ni bamwe mu basore bameze neza, bashayininze bien sana, kandi bafite indirimbo cyusimbira kuri Spotify, Amazon n'izindi nyinshi nka Boomplay, uraza gusanga EP imeze neza cyane. Ariko none munsi indirimbo yanyisohoka Turn Me On leo usiku nibaza yuko ari itariki 13. Wewe nimba bidakukundira kurara ijoro, urashobora ko cyuzindukira kuri YouTube channel yaba basore, ni Best Life Music, abasore ba Empire Avenue. Reka ndagusabe kubandanya ukurikirana ibikorwa by'abarundi, #ibyiwacu imbere, Din Donda, Change Color, nikushukuru sana. I say thanks bro. Nikushukuru sana mzee Melody, na felicitation sana baba. Asante sana, nashukuru bro. Nafasi sio mbaya, uchunge vizuri. Hakuna mwenyewe. Nikushukuru sana Jikiboko. Urakoze cyane, umugume mushigikira umuziki ndundi kubera ejo ni heza. Ariko muri comment twandike ati happy birthday to Jikiboko. Happy birthday to me. Reka ndabwira ko ndabakunda cyane. My name is Allen the Really, I'm not a fake it dogo lao. Hii ni #ibyiwacu imbere, inyuma ya kamera ni King Epimax, iyi ni Indundi TV.